uma mjauka mafunde sikhule sakuhlala kulisize ngolwazi nokuphuma mjauka on Matakane exclusively on Vukani FM. Mzuzu matsinzi beyi-17 ngoku uyibethele intsimbi yaka 11 o'clock. Welcome to the third and last hour of the show. Inkosi Khaya ngeendaba zika-11. Utshilo wathi indaba ziyabuya ngentsimbi yokuqala noSiphokuhle nongabuza. I played you Celine Dion with I Love You, Teddy Pendergrass with Close the Door. Ingoma ke ethandwe yivisitor yam namhlanje. Sincokola no Olisani Mhlungulwana from Edukasi. Namhlanje sincokola phantsi kwesihloko esithi improving academic performance sijonge ke abantwana besikolo khona ke nasimbambe pha via Zoom. We're also live on Facebook Mphulaphuli at Vukani Community Radio. Mhlekazi, good morning and thank you so much for joining us. I'm not sure if Olisani Yasiva on your end. Nkosi yami ndiyaniva ngapha molweni, ndibulise kuwe ndibulise nakubaphulaphuli. Okay, siyabulela tata. Namhlanje sijonga ngola phansi kwesihloko esithi improving academic performance. Ndiyafuna ke singene ngolu hlobo. Ithini mhlambi imicelimngeni abantwana abathi bahlangabezane nayo ethintela ukuba bakwazi uimprove okanye benze kakuhle kwizifundo zabo esikolweni? And thina ke ngoku singabazali abamameleyo at this particular moment emakhaya, senza njani ukubancedisa to improve their academic? Nkosi mhlekazi wami, nkosi kakhulu ngalo mbuzo lowo. Zinintsi tata izinto eziye zichaphazele abafundi, ingakumbi xa beqala ukubamba amabanga athe ukuthi xhaxha, that is ugrade 11, and especially loo nto leyo uxinzelelo oluninzi balufumana xa besenza ugrade 12. Enye yezo zinto ezokuqala yile nto kuthiwa yi-peer pressure. Bafumana uxinzelelo from oogxa babo, that is abantwana abalingana nabo, abafunda nabo. And also enye into mhlekazi wam endifuna ukuyichaphazela, nathi singabazali we also have ipart esiyidlalayo ekwangumcelimngeni ebantwaneni, ngokuthi singabanikezi isupport enough, ngokuthi singabaxhasi ngokwaneleyo xa ngabe mhlawumbi kukhona ii-activities abanazo esikolweni, ngokuthi sibanikeze mhlawumbi uxanduva lokuba eminye imisebenzi pha ekhayeni sibe sitheni siyishera kunye nabo, and singafuni into yoba ngaba sibe siyabamamela xa umntana esithi namhlanje bendicela into yoba ngaba ndingayenzi i-1 2 3 because umsebenzi wam ube mninzi. So asiye sibanike isapoti okanye asiye sibanike inkxaso singabazali, simamele into yoba ngaba esikolweni umsebenzi wakho umntana okokuqala ubumninzi kangakanani na, uya-understand? Yenye yezinto eziye ziyichaphazele kakhulu i-performance yomntana. And also abantwana njengomntu wonke banendlela abathi bafunxe ngayo ulwazi okanye information xa ngabe isuka komnye umntu. So the way information le etransferwa ngakhona, umntana ngenye ixesha akakwazi into yoba ngaba ayibambe lula from utishara lo uyifundisayo, not to say into yoba ngaba intloko yakhe iqinile, ayiqinanga, but i-learning style yakhe umntana notishara akakayibambi, ekhaya nawe ungumzala ukakayibambi. And ixesha elininzi umntana xa esenza ezinye zezinto, masithi mhlawumbi wenza i-homework, singabazali we are not there into yoba ngaba sikwazi into yoba ngaba sibabonise uba okay, xa wenza ngolu hlobo wenza ntoni, whether you know i-subject okanye awuyazi, but that to give umntwana i-parental support yenza into yoba ngaba i-confidence yakhe ikwazi into yoba ngaba iphakame. Xa siya kwicala kakhulu ke mhlekazi wam ele-peer pressure, babethakala kakhulu because in most cases abantwana baye bajonge impumelelo yabanye abantwana, bajonge izinto ezithe zaba yimicelimingeni kwabanye abantwana, especially abantwana esebethe xhaxhe ngeminyaka kubo, esebegqibile ukufunda, bathathe ke ngoku zonke ezaa zinto eziyana. That is a sign of intoni, in negative things that are happening around abantu. Then ezaa zinto once zifike zifake uxinzelelo emntaneni, and at some point zifika zizise mhlawumbi into ethi umntana imfundo ayibalulekanga, noba ngaba
ungafunda kangakanani uthwala izidanga ezingakanani imfundo ayibalulekanga jonga obani ujonge obani ngeke sibablame ngabantwana bafana nathi singabantu abadala ezinye zezinto sibone someone else engakwazanga into baphumelele after ifundile eneziqu ezininzi mhlawumbi ezimbini okanye ezintathu izidanga ezibambe ezingakuye but impumelelo yakhe sibe sibona into bangaba singabe mhlawumbi sonke sikwilevel eyi-1 yenye yento leyo yenza into bangaba abantwana babe uxanduva balithwele ezikolweni when it comes to i-performance improve i-academic yabo. Ndiyafuna bhuti ukubana sichaphazela indaba ye-mental health and yinto thina singabazali esingayisiso loo nto leyo abantwana yoxinzelelo lwengqondo lwabantwana. Ufumanisa into yobana umntana uyasafarisha because izinto mhlawumbi ezenzeka apha ekhaya esicinga thina into yobana azim-affect. So siyenza njani, sibancedisa njani abantwana to make sure that at least we protect them in terms of having i-mental health. Sibasuse, sibabhekelise kwezaa zinto zizawubachaphazela apha during ixesha labo lokufunda, siphungule nomthwalo apha emakhayeni esibanika wona uba mabawenze to make sure into yobana they focus more on izifundo zabo. Siyenza njani leyo nto leyo? Nkosi mntaka Mdewuka. Okokuqala kukho le nto bhuti kufanele into yoba siyi-understande singabantu singabazali. Abantwana akumelanga into yokuba ngaba sibaveze okanye siba-expose kuzo zonke ii-dangers zalapha emhlabeni ezikhoyo. Kufanele into yoba ngaba okokuqala xa ungumzali udlala indima yokuprotektha abantwana. Into eyi-danger okanye that you feel into yoba ngaba this is too much information enga-end apha itheni isenza i-affecta ingqondo yomntana ifaka uxinzelelo. Please make sure into yoba ngaba loo nto leyo nokuba ixinzelela kangakanani wena ungumntu omdala but wena ungumntu omdala dlala indima yakho ungayisondezi emntwaneni. Ungafuni ukuthatha amadabi wakho uwalwe ngomntana. Ungathi xa ufumene uxinzelelo emsebenzini xa ufika endlini you still carry intoni that luggage obuyitheni ebekusinda usemsebenzini ngabantu lonabo yonke loo nto leyo uyithathe uyizise ekhaya because you won't be able to speak positively ebantwaneni and to understand into yoba ngaba aba bangabantwana ingqondo yabo at some point ine-limit ekufanele into yoba ngaba ibe iyayithatha i-information. Now rather than into yoba ngaba u-expose abantwana kwizinto ezininzi ezidanger empilweni yabo, I would suggest and ask mna and encourage abaphulaphuli ekhayeni kunye nabazali ngokubanzi, try into yoba ngaba noba kwenzeka ntoni make sure into yoba abantwana baba yi-first priority yakho. Izinto eziyi-danger empilweni you can see them, zibekele bucala and try to take away abantwana from i-scene oyibonayo into yoba ngaba izawubaphazamisa engqondweni because kuwe ingaba mhlawumbi uyithatha njengento elula but kubo you don't know i-damage eyenzekayo and after that umntana ebone that kind of scene emdamaja ingqondo, there's no one there to give support emntaneni and to help them walk through that particular scene. Make sure into yoba ngaba even mntakamdewuka nezinto ezifana nento esizibuka kwezinto ezikomabonakude kunezinto phaa oyibonayo into yoba ngaba lena inkulu kakhulu for into ibe yitheni ibe yi-information ezawuaccesswa ngabantwana izam-affecta umntana. Take that thing nawe uzifake phi, uzifake ezihlangwini zomntana. Uba ngaba bendingumntana mna bendizayibona kanjani le nto. Ezinye zezinto these days esizibonayo ezenziwa ngabantwana it is because thina singabazali we are not there to support their mental state because sithatha into yoba ngaba mhlawumbi umntana uyatefa uyonqena akafuni isikolo but do we take time siye sihlale phantsi kunye nootishara babo ezikolweni and find out ukuthi i-performance yomntwana ime kanjani na? Ingaba kukhona apho utishara afila khona uba ngaba no man as much as bathina siyidlala indima yethu singootishara esikolweni but I can see there is a gap ekufanele uba ngaba ivalwa nguwe as umzali. Uyayiqonda? Ezinye zezinto Mr. Mdewuka kunzima into yoba ngaba mhlawumbi sibe siyazichaphazela but ngokuba silapha sakha isizwe kufanele uba sizichaphazele. Kuyenzeka ngenye ixesha mna nomlingane wam asibone ngeliso elinye but we don't have to drag umntana sizokumfaka kwi-issue yethu ngumntana lowana. All that we can do
kufanele into yoba ngaba sibe zii-responsible parents. To be a responsible parent ayitsho into yoba ngaba kuba simbekele ukutya namanzi ahlambe umntana. We have to see ii-dangers umntana esim-exposa kuzo, ii-unnecessary fights, the way we treat each other in front of abantwana, the way we treat each other publicly. And ezaa zinto eziyana ndingayenza mna, but at some point it goes back into yoba ngaba uMr Mhlungulwana ngutata kabani, ngutata womntana so naso. Now yonke laa nto ubuyenza wena in public ibuya iyo-affecta umntana, because ii-peers zakhe nabantu abaziwena kunye nomntana wakho bazawuthatha laa nto bayisephi, bawuyilahla emntaneni. And umntana xa ethi uyayizisa kuyo into yoba ngaba yazini kukho into engandiphathi kakuhle, kukho ividiyo yakho endiyibonileyo utata utrenda usenza 1 2 3 okanye usilwa usithini, ndibe sendithini sendinyukelana nomntana. We have to understand abantwana at some point they care more about us singabazali. Izinto esizenzayo okanye i-situation abayibonayo i-affecta njengotata okanye njengomama iyam-affecta yena kakhulu ngokuphindaphindenweyo. Loo nto leyo ihambe iyephi, imthathe mntakamDeuka iyomchaphazela kwi-performance yakhe phi, esikolweni. Umntana uba aggressive, umntana uba nezinto azenzayo efuna uku-experience into yoba ngaba uyabona, if mna njengoba ngaba ndihlala ndibona uMr Mhlungulwana utatam ebetha umama phambi kwam, ndifuna ubona apha kum umntana ongumfana into yoba ngaba angamelana nam na. Now sifaka abantwana umoya okhohlakeleyo sibe thina singekho aware of that, because sithatha izinto okanye amadabi ebekufanele into yoba ngaba abantwana bawazi, sifune uhlala nabo etafileni sincokole nantoni, sincokole nabantwana ngezo zinto ezo. Zizinto ezenza into yoba ngaba abantwana bagqibele be-end apha betheni, sebengasaphefomhi. Instead yokuthi sithathe izinto ezipositive sibonise abantwana into yoba ngaba akhathalisekile into yoba ngubani oseke wayenza le nto, but there are people on the other side of the world, then you can do it. Umntana ufuna ntoni, this is the support I can give you. Make sure umntana umvezele ama-benefit mntakamDeuka kwinto yonke, especially kwinto related to i-career yakhe. Mbonise ama-benefit, draw izinto like a mind map ezakwenza into yoba ngaba umntana abe more interested ekufundeni noba ngaba kunzima kangakanani na, noba isimo salapha ekhaya sithini. Sukuthatha isimo salapha ekhaya ufuna into yoba ngaba makahambe naso umntana phi, esikolweni. Ungathi umntana xa esithi ndicela into elolu hlobo okanye bendicela uncediswa ngedatha uthi ngeke uze ufuna ufana nabani, nabantwana benye imizi. Uyayazi into yoba ngaba siyasokola, akusiyonto, ayisiloxanduva lomntwana olo. Singabazali, let us be responsible parents. Sit down nomntwana wakho umbonise into yoba ngaba this is what is needed. Understand loo nto leyo. Yeah, Injalo. Mr Mhlungulwana, mandi kukhona umuntu olapha estudio onombuzo ofuna ukuwubuza. Nkuli? Ngiyabulisa bhuti. Into ebendifuna ke ndiyithethe into yoba ngelinye ixesha into yoba umntana anibukele nisilwa iyamsebenza nyhani loo nto, qha uba ngoku ningayenzi laa nto umntu athathe inkosikazi yakhe ayivalele erumini nithethe loo nto niyithethayo, not umntana ekhona. Enye into okulandelayo, umntana ngenye ixesha uye angamameli kakuhle esikolweni, angabambi kuba eabhuyuzwa ngomnye umntana. Masiyibambe naleyo into, ngoba umntana mhlawumbi xa ehamba umfuna into yakhe, umzekelo uphethe ichips, afune ezi chips ngenkani yakhe, kanti yinto yemihla ngemihla leyo amane emenza yona laa mntwana. Siye senze njani ngento enjalo? Siye sithethe kutishala okanye siye ebazalini? Ngoba mhlawumbi utishala uyathetha umntana, utishala ufumanisa uba ziyamoyika lo mntana ngoba ungumntana olukhulu. Ndithetha apho, bendifuna uqonda njena kuloo ndawo. I'm sorry if you get the question, Xolisa. Yes, ndive kahle mtekazi wam. Ndibulele napha kusisi. Okokuqala into endingayicela mna kuthi sizonke singabazali ukuze sikwazi ukuba sibe aware of izinto ezenzeka kubantwana bethu, especially izinto ezi-abusive, masibe not only abazali kubantwana bethu, masibe zii-friends, mabayazi into yoba ngaba umntu wokuqala endibalekela kuye xa ngabe ndinengxaki, noba ngaba ingxaki elihlobo luni, umzali wam, I will always run to them. Let us be accessible to abantwana bethu. Enye yezinto ezenza into yoba izinto sizifind out sekulate ezi-affecta abantwana, into ezabuza abantwana, it is because abantwana bethu at some point bayasoyika and ba-end apha betrusta i-strangers. Yes, they can tell the teacher, but then ukwazisa utishara ayitsho
lukhulu kakhulu emntaneni more than ibizawutsho xa ngabe mhlawumbi exelela wena ungumzali. Uzawuthi ukwazi into yoba ngaba umnikeze isapoti, then ube sowuthatha inyathelo uyowufika esikolweni. And also we need to believe abantwana bethu xa besixelela into singayithathi lightly, singabi nawo laa nto into yoba ngaba hayi ibiyindlalo ngumntana nje ongumfana lowo uyadlala xa ungumntana kufanele into yoba ngaba untlontwe. Ezinye zezinto ezicinzelele abantu ezingqondweni, it's because zaqala kancinci kungathi yintlonti but ngaphakathi umonakalo ibiwenza ngumonakalo ongeke uzukwazi ukuthini, uzukwazi ube repairable. Xa kwisimo sinjalo, make sure into yoba umntanakho anything ayizisayo you take it into attention and ubone ubunzulu bayo njengondoni, njengomzali, ujonge ubunzulu bayo ukuthi how deep is it le nto umntana aza nayo, because ibuhlungu into yoba ngaba umntana abizwe esikolweni xa efika endlini akanamntu uba ngaba amxelele. Instead yokuthi thina sibanikeze inkxaso yokuthi sihlale nabo on a table and discuss izinto ezenzekayo and expose izinto ezi-positive about life and show them and give them intoni i-assurance yokuthi no matter kwenzeka ntoni I will always be there njengomntanam and I will always give you protection. Le nto leyo inceda into yoba ngaba umntana athini abe open kuwe xa kukhona ingxaki adibene nayo esikolweni, whether ikwicala likatishara okanye umntana was wrongly accused esikolweni. You understand? We need to stand up and go there. It means a lot emntaneni xa ikubona uvela phi, uvela ngaphaya, uzowusabela, awuyanga ukulwa mzali, uzowusabela. Uya understand? Because it might happen lo umntana uthathela abantwana amazimba esikolweni ngumntu nje onomzimbanyana omncinci but yena ngeminyaka ungumntu onjani, ungumntu omdala. Now uthatha i-advantage emntaneni. Now loo nto leyo ngaphakathi emntaneni izawudala ntoni? Izawudala isicala, into ezakwenza uba umntana ahlale nenzondo efuna into yoba ngaba makaziphindisele. Uyayiqonda loo nto leyo? Mandize ke ngoku nakuleya indima usisi ebeyichaphazela yantoni, into yoba singakwazi ukuthathana singabazali sisane kwigumbi lingasese ukwenzela into yoba ngaba abantwana bayithini, bangayiboni le nto. Yi-responsibility yethu singabazali into yoba ngaba sizifundise abantwana ngabethu. Kufanele into yoba ngaba sibafundise ntoni? Isimilo nengqeqesho eyiyo. Ingqeqesho nesimilo esisiso kwinto yoba ngaba siqala phi? Ziqala ngokuthi mna nawe siphathana kanjani na. Uba siyohluleka ukuphathana thina sisobabini, definitely ingqeqesho yethu kuya phaa phambili kwaba bajonge kuthi angeke kuze kube yiyo. Kufanele into yoba ngaba sibe nale nto kuthiwa yintoni? Yi-anger management control. Sikhontrole isimo sethu noba ucaphuke kangakanani na. Abantwana akumelanga into yoba bayazi uba ngaba every night apha ekhaya kuhlala kutheni? Kusiliwa. Every night apha ekhaya okanye every day utata ka engafika late uyalwa nomama and balwa publicly. Ayilunganga loo nto leyo. Asizame into yoba sithini? Sikhontrole impilo yabantu, kodwa sizame into yoba sicebisane nabantu njengokuba nathi singabantu sithatha ingcebiso kwabanye abantu. Singabazali, let us be responsible. Anything oyibonayo into yoba ngaba izamafektha umntana, because ekugqibeleni ndizawuthi ndingutata kanje umntana ongumfana afuna ukuma nam one-on-one, uyithathe phi le ngqondo lena? It is because umntana is fed up every day. Ubona utata efuna ukuphakamisa isandla, ubona utata ephakamisa ivoice kubani? Kumama. Some of us singabazali, our kids don't even ask for a simple 50 cent ukuthi ndicela undiphe 50 cent tata. They even scared Mr. Mdeoka to call us ukuthi, hey daddy, sifuna into yoba ngaba ndingutatakho, funeka uyazi loo nto leyo, andinaxesha lodlala. Ubhizi ngantoni? Indima esensitive kodwa mandiyichaphazele. Ubhizi ngantoni ngelo xesha ungumzali? Ufuna ukuba ngaba ungaphazanyiswa eTV-ni, ufuna into yoba ungaphazanyiswa efowunini yakho, but do you have time for ezi zinto wazizisa emhlabeni because they are looking up on you? I understand loo nto leyo. Yeah, Mr. Mhlungulwana, ngenxa yexesha, in closing, bhuti wam, kukho abazali abameleyo because abantwana unfortunately basesikolweni at this particular moment. Yes. Ufuna uthini kubo malunga nale ncoko besincokola ngayo namhlanje? Nkosi mntakamDeoka, ndicela nje kulo nyaka bazali, imfundo is one of the primary purposes ezenza into yoba ngaba umntu akhule and reach their best or their highest potential in life, whether personal or in professional level. We are building a nation. Isizwe esingenalo ulutsha oluhlakaniphileyo asiyonto
siya kwantshabalalo. Masincediseni abantwana bethu ngezinto ezimbini ezintathu abazifunayo. Masibe available for them xa ngabe befuna ukuthetha nathi. Let us know into yoba ngaba yeyiphi into esebenzela umntana, iyeyiphi engamsebenzeliyo. Masiba assist, especially when it comes to career guidance, because before they can go to career expose, make sure abantwana bakho, if you have access to internet, you download, if umntana ufuna ukuba ngudoctor, downloader izinto ezi-beneficial to abantu abazidoctor, imoto abazidrayivayo, i-lifestyle abayiphilayo. Expose those things ebantwaneni. Bafuna ukuba zii-engineers, expose those things ebantwaneni. Show them the benefits of holding on in life and never giving up, noba ngabe isimo sithini. But most importantly, let us be there and make sure that we support, we listen actively to our kids and we communicate positively. But when we listen to kids, we don't have to listen sometimes to ukuthi siphendule. We have to listen to understand uba ngaba uthini umntana, yintoni endingayithatha kule nto. Noba uphendulanga namhlanje ngenye imini uhlalisa phantsi umntana umbonise into yoba ngaba let us go back a little while, kancinci nje mntanam, siqale kuleya nto wawuyithetha ngalaa mini, ndifunde ukuba nokuthi. Njengomzali, let us make sure ukuthi abantwana, what we call a winning muscle, siyabancedisa into yoba ngaba bayibhilde. Because if we don't do that, nobody's going to be there for them, nobody's going to help them. They won't understand ukuthi le nto ingqondo nentliziyo, we have to treat it like a muscle. The more you go to the gym, is the more muscle yakho iba njani, iba strong. Be there for your child and make sure into yoba ngaba i-confidence yabo ihlala iphezulu noba ngaba kwenzeka ntoni na, and avoid ukubonisa abantwana izinto ezi-more than umlinganiselo wengqondo yabo. Ndiyabulela tata. Olufane Hlungulwana from Educasi, improving academic performance base isihloko sethu sincokola ngaso. Nkosi kakhulu Mhlekazi, siyabulela uba nemini manje. Nkosi tata, ndiyabulela nam. Right.